kuidas töötab Eestis, kui nüüd jälle võtame nagu Eesti nagu selleks turuks Google AdWords? AdWords on selline asi, kus sa kulutad raha nii palju, kui on mõistlik. Sa saad, noh, põhimõtteliselt kõiki kruve saad ise keerata ja mina ei ole siia maani veel näinud ala, kus AdWords nagu üldse ei tööta. Tulemused, mis kui vähekenegi aru saada, mida sa teed, on uskumatud. Otsingumootori reklaami tegemine on nagu internetiturunduse siuke põhi reklaami meetodeid üldse. Inimene ütleb, et mind huvitab see asi, näitame talle selle asja reklaami, saadame ta lehele, kus ta seda asja saab osta, see on nagu, noh, kuidagi väga loogiline. Ja see on ilgelt lihtne. Meil on märksõna, sellega seotud reklaam, mis suunab lehele, mis müüb seda teenust, milles tuleb siis kontaktivõtt või müük, eks ole. Ja tulemus on siis see, et sa võid kedrata seda aastaid, mitte midagi, noh, muudad ainult, noh, keerad seal summasi üles alla, aga see mudel ise, et märksõna, reklaam, landing page, tulemus, see on, noh, see on nagu nii mustvalge, et see, ja noh, kohati ongi nagu see, et kui mingi, noh, meiega mõni klient ühendust võtab ja ütleb, meil oleks seda ja teist vajas, me vaatame, viskab pilu peale, AdWords. Üks sõber, kes toimetas mingil äritrükiste sõikses valdkonnas ja siis tehti siis AdWordsi konto valmis niimoodi Soome. Ja et olid mingid spetsiifiliselt ühelehelised lehed erinevate teenuste kohta, mida ta pakkus, mingi paar tükki. Ja siis sinna suunati AdWords siis soomekeelne traffic peale. Ainult see mudel ja töötab nagu võluvits. Noh, magnetiga on nagu see, et vaata, sisuturundusega on selline lugu, et kui sul on midagi rääkida oma tootest, sellisel juhul sa saad teha näiteks sellise magneti, kus sa annad mingid nõksud ära või annad midagi ette ära annad nõu, kuidas midagi teha, et kes tahab, saab sellel najal hakkama, tehku ära, aga kes tunneb, et aivan lasse ikka profit teevad, siis tuleb küsib su käest, eks ole. Noh, näiteks meil internetiturundusest me võime ööpäev läbi kirjutada ja ei saa otsa jutt, eks ole. Ja seda infot jagades sa saad öelda inimestele, aga kuule, et astu mu listi liikmeks näiteks, et mul on seda infot tulemas veelgi ja kui midagi tuleb, siis ma annan teada. See on sellisel juhul, kui sul on midagi oma tootest või teenust rääkida. Aga kui sul ei ole midagi oma tootest või teenust rääkida. Mitte ikka. Täpselt, jah. See on üks viimase aja kõige paremaid näiteid on see, et inimesed sõidavad õhupalliga kõrgele ja hüppavad alla. Palju sellest Red Bullist ikka räägid? Red Bull on ju täiesti pointless toodes. Whatever, kas battery või Red Bull või dünamiit või mis iganes. Sul ei ole nagu mitte midagi sellest rääkida. Ja siis sa, kui sul ei ole nagu seda sisuturundusvärki, siis noh, nagu Red Bull on seda teinud, ta võtab vägivaldselt mingi valdkonna ja liimib selle oma brändi külge. Eks siis nende puhul on see extreme sport. Kõrgelt alla hüppamine, BMX, jalgrattaga sõitmine, lumelaud, kiirlaskumine, kõik extreme alad. Ja siis ongi see, et ma olen extreme mees ja ma joon Red Bulli, sellepärast, et mu pealuus sisse on kraabitud, see veel noh, nagu läbi telereklaami valdavalt. Mingi väike ettevõtte ei ole võimeline seda, noh, see meedia eelarve ja see, kui palju sa seda tampima pead, et see tõesti sul graveeruks pealuu sisse. See on väga suur number. Kui sul ikkagi toode ise on hästi vähese sisuga, siis see on raske. Vähemalt nagu väga keeru teise asja külge. Aga samas teemant puurimist arhitektuuriga siduda või sisukujundusega või näiteks, kui sa müüd tapeeti, siis tapeet ise, noh, tapeedist ei ole, noh, sul on materjalide värgid, aga no lõpukohtus kisub igavaks, eks ole, kui sa päevad läbi tapeedist räägid. Aga siis sa räägid sisekujundusest, mööblist, arhitektuurist ja lifestyleist, nagu, eks ole. Kui ma siin lumelauast rääkisin, eks ole, siis noh, lumelauast võib hullult rääkida, et neid on erinevaid tüüpe, kas sa sõidad sellega parkis või sa sõidad aga reelingu peal või sa sõidad aga puudris. Lumelaud on lifestyle, eks ole. Nii et kui sa lumelauda müüd, siis selle lume, sest ühest konkreetsest lumelauast võib-olla ei olegi nii palju rääkida, aga sul on rääkida, millistes keskustes käia ja kuidas odavalt sinna keskusesse kohale saada. Ja nii edasi, et sul on must miljon asja, mida sinna ümber ehitada. Autod on samamoodi selline asi, eks? Et iga automudelil on oma fanclub. Paljudel automarkidel isegi on fanclub, et on näiteks Opel Omega klubi. Iga asja ümber on võimalik kehitada, aga seal tuleb endale aru anda, et palju see aega võtab.
et võib-olla on lihtsalt see, kui sa lähed, käid ukselt uksele, koputad või lähed võiduväljakule ja karjud, et ostke mu tooteid, see võib olla lihtsam. Et selles mõttes nagu turunduse mõttes, et kuigi ma ise tegelen internetiga, siis tasub ikkagi olla agnostiline ja teha seda, mis on efektiivne, mitte et oi, tehke kõik interneti turundus, sellepärast see on kõige parem. Noh, Balti laevaremondi tehas. Grupp, eks ole, nad noh, ei ole nii, et inimesed tulevad nende veebilehele ja vaatavad, ui, näed, see hea pakkumine, et ostan laeva või et 100 000 tonnise tankeri parandus on nüüd 50% odavam või midagi taolist, eks ole, et äriraamatutest ma olen fänn sellisele nagu Seth Godin ja noh, tema viimased paar raamatut, üks on eesti keeles asendamatu asjapulk, inglise keeles linchpin ja teine on Tribes. Et siis Tribes räägib sellest, et kui sa tahad midagi, et midagi juhtuks, siis asu juhtima seda. Et kui kuskil on vabatahtliku vaja, siis tõstage siin üles, eks ole. Ja point on selles, et kui enamus inimesi tegem tõmbavad eemale, siis kui sa ajad selja sirgu ja teed niisuguse näo, nagu sa midagi aru saad, siis kõik usuvad seda, eks ole. Mm-hmm. Et see on minust hästi nagu oluline teadmine. Ja et see linchpin ise räägib siis sellest, et on inimesed, kes teevad asjad ära. See kui kaua sa tööd teed või kui raske sa töö on, see nagu ei huvita kedagi, et ainult valmis asjad huvitavad, eks ole. Ja see, et sa siis teed õige, noh, kas just õigeid asju, kus sa võid läbi ka kukkuda, eks ole, ja et läbi võib kukkuda sellega, et sa teed valet asja või läbi võib kukkuda sellega, et sa teed õiget asja ja ei saa lihtsalt päris märki, aga et peal hakkamine selline asi. Aga noh, need äriraamatutega on natuke muidugi see probleem, et valdavalt nad on mingi 220 lehekülge pikad, eks ole, ja neis on üks idee, et noh, see raamat on alati nagu mõistlik võib-olla läbi lugeda, lihtsalt selleks, et kui see idee on sõnaks oluline, sa mõtled, et seda võiks rakendada, siis kui sa 200 lehekülge endal seda pähe tambida, siis ta jääb paremini kinni, kui keegi lihtsalt ütleb sulle selle idee. Tegelikult see, kuidas me inimesi mõjutame, on noh, selles kinni, kuidas inimese psühholoogia töötab. Ja kõik muu on juba nipid. Selles mõttes turundus on nipid, kuidas kasutada psühholoogiat, eks ole. Aga psühholoogia on see tuumik seal all, eks ole. Ja noh, loomulikult on hea lugeda mingid nõkse, et näiteks kirjuta tootekirjeldus enne hinda, sellepärast, et siis inimesed saavad aru, mida sa pakud ja vaatavad, kuidas see sobib selle hinnaga. Kui sa paned hinna ette, siis ta vaatab, et oi, see on kallis, sellepärast on referentspunkt on kuskil hoopis vales kohas, eks ole. Aga see on trikk või noh, see on nipp, et seda teada, kus see trikk või nipp tuleb, selleks on psühholoogiat vaja teada. Ja noh, viimasel ajal ma ikkagi peamiselt loen või noh, kuulan audiobookina selliseid raamatuid, mis on ajuteadus või psühholoogia või sellised asjad. Nii, et soovitad igal ettevõtjal ikkagi mingil määral psühholoogiat? Noh, ma võin kohe konkreetselt kaks raamatut ka öelda, et ühe nimi on Influence. Ongi täpselt selline nimi. Robert Cialdini Influence. Eesti keeles on ka välja antud mõjustamise psühholoogia on selle nimi. Robert Cialdini üritab hirmsasti nagu seda mõtet taguda, et ma mitte ei õpeta teid manipuleerima, vaid õpetan teid, kuidas manipuleerimist ära tunda. Eks? Ja teine on samamoodi Robert Cialdini ja kaks inimest veel on inglise keeles välja antud on 50 scientifically proven ways to persuade people. Või see on Yes on selle suur pealkirja, siis see on siis see. Seal on siis raamat, mis 220 lehekülge pikk ja seal on 50 meetodit, millel on reaalselt teaduslikud uuringud taga, et kuidas panna inimesi käituma nii nagu sa tahad. Veel üks raamat on Daniel Kahneman, Thinking Slow and Fast. Ja see on niisugune raamat, mille ma lugesin läbi nüüd. Ma praegu just kuulan audiobookide uuesti läbi. Ütleme, kui need Cialdini raamatud on unbelievable, täiesti uskumatult vinge materjal, siis see Kahnemani Thinking Slow and Fast on siis see fundament, mille peale enda teist raamat ehitatud on. Et see, my god, kui ma seda lugesin, et ta on kohati on küllaki keerukas, ma ei lugenud teda, ma kuulasin teda. Uskumatult vinge kraam täiesti üli võimas, et noh, kogu aeg ei saa raamatuid ka kuulata,
kui sa kogu aeg raamatit kuulad, siis sa ei jää aega omal mõtlemiseks. Kahte asja korraga sa ei saa teha, et sa kas kuulad või sa mõtled. Liiga palju ei tohi teiste materjali lugeda, et tuleb enda mõtteid või seda seedimisprotsessiga teha.